Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi jama'ana wa iyyakum fi baitin min buyutih al-masjid Baitur Rahman, masyaallah. Nas'alullah an yaj'alna wa iyyakum min ahli al-masajid. Jadi beliau Syekh Shalih bin Muhammad Al-Fakir Al-Umari, beliau memulai daripada tausiah beliau atau ceramah beliau dengan mengucapkan salam kepada kita. Kemudian beliau mengajak kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kenapa? Karena Allah telah menjadikan kita daripada orang-orang yang bisa memenuhi atau menjadi penghuni daripada rumah-rumahnya Allah di masjid ini, Masjid Baitur Rahman. والله سبحانه وتعالى اختارنا ووفقنا نحن أن نحضر هذه الليلة في هذا المسجد. Dan kemudian Allah ini telah menunjuk kita, memilih kita untuk menjadi bagian daripada tamunya Allah di dalam masjid ini. Alhamdulillah ala ni'mat at-taufiq. Dan patutlah kita bersyukur atas taufik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ghairuna minal muslimin wal muslimat lam yuwaffaqu, lam yarzuqhum Allah ni'mat at-taufiq ila hudur hadzal majlis wa ghairu min majalis al-'ilm. Jadi banyak saudara-saudara kita kaum muslimin yang lain itu Allah itu belum memberikan mereka kesempatan, rezeki untuk menghadiri daripada majlis ta'lim seperti ini. Bukan majlis ta'lim di sini saja, bahkan majlis ta'lim yang di lain pun Allah belum berikan mereka itu rezeki untuk menghadiri daripada majlis-majlis ta'lim seperti ini. Karena Allah Taala la yuwaffiq ahad ila majalis al-'ilm wa majalis al-dhikr wa biyutillah al-masajid illa annahu yuhibbuh. Maka mustahil atau tidak mungkin Allah itu memilih menunjuk seorang itu untuk datang ke rumahnya, bertamu ke dalam rumahnya Allah di dalam masjid ini, kecuali Allah itu cinta terhadap orang tersebut. Wa ma yuwaffiqillah subhanahu wa ta'ala ahad ila majlis ta'lim atau majlis dzikr illa anna Allah radin anhu. Radin anhu. Jadi mustahil atau tidak mungkin Allah itu ketika dia menunjuk seseorang untuk datang kepada rumahnya untuk menjadi tamunya Allah di dalam masjid, kecuali Allah itu ridha terhadapnya. Mustahil seorang itu Allah berikan datang ke dalam masjid untuk menghadiri majlis zikir, untuk menghadiri majlis ta'lim, kecuali Allah itu ridha terhadap orang tersebut. وعلامة السعادة للإنسان في الدنيا والآخرة حضور مجالس العلم. Dan daripada tanda-tanda seorang itu bahagia di dunia itu adalah apa? Ketika dia ketika dia melangkahkan kakinya untuk menghadiri daripada majelis-majelis ini. ليس السعادة بكثرة المال. Jadi bukan orang yang banyak hartanya itu orang yang kaya, itu orang yang bahagia di dunia. وليس السعادة بكثرة البيوت والفلوس والسيارات. ليس هذه السعادة. Menara luwe kepeng kene luwe balin, luwe motor, mobil. Bahagia. Nah, akan tetapi bukan ini yang kebahagiaan yang dimaksud oleh Allah Subhanahu wa taala. علامة السعادة والسعادة الحقيقية أن يكون الإنسان من أهل الاستقامة في مجالس الذكر ومجالس العلم. Memilih lungguh kena dengan benar-benar taat, benar-benar mencintai kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hendaknya orang tersebut istiqomah dalam menghadiri majlis-majlis seperti ini. لذلك هذه المجالس مجالس التعليم مجالس العلم تعرفنا بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Karena kenapa majlis-majlis seperti ini itu majlis yang mengajarkan bagaimana kita mengetahui bagaimana kehidupannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لأننا لو لم نعرف رسول الله لا نعرف الله.
Karena kenapa? Mustahil seorang itu tahu Allah kalau seandainya dia tidak tahu dengan Rasulullah. Maka kalau dia tahu Rasulullah, bagaimana Rasulullah, bagaimana kehidupannya Rasulullah, maka dengan dia tahu Rasulullah, maka otomatis dia tahu bagaimana Allah. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa babul usul ila Allah. Karena kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sebab daripada sampainya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. ولا يمكن الوصول إلى الله إلا من باب سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Mustahil menara dengan penuh sampai Allah, kenal Allah. Akan tetapi dia tidak mengenal Rasulullah. Dia tidak tahu siapa Rasulullah. Saya Rasulullah ini kira-kira. Maka ketika dia tahu Rasulullah, maka seketika itu dia tahu juga bagaimana Allah tersebut. ولا يمكن أن يحب الإنسان الله وهو لا يحب سيدنا محمد بن عبد الله. Mustahil menara dengan cinta tiba Allah doang, lalu dan cinta tiba Nabi Muhammad dengan bohong semua kata beliau, aja. إذا تريد محبة الله أحب سيدنا محمد أولا. Menunggu cinta tiba Allah. Sediman menunggu cinta tiba Allah, cinta juga tiba Nabi Muhammad. Baru terkena cinta tiba Allah Subhanahu wa taala. الذي يعظم الله ولا يعظم سيدنا محمد هذا كذاب ليس صادق. Menara dengan entah Allah doang ngagum. Cuma Allah saja. Akan tetapi dia tidak percaya, dia tidak mengagungkan, dia tidak memuliakan Nabi Muhammad, percuma semua. لأن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عليه وعلى آله أفضل المخلوقات على الإطلاق. Karena kenapa? Karena Nabi Muhammad niki sebaik-baik makhluk ciptaan Allah di dunia ini. لا يوجد مخلوق في السماوات ولا في الأرض أعظم من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Darah menunggu dalil sak paling mulia, sak paling sempurna langit maupun dunia niki kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بل هو أفضل من الملائكة صلى الله عليه وسلم. Bahkan Nabi Muhammad niki lebih afdal, lebih baik, lebih sempurna daripada malaikatnya Allah. ولولا سيدنا محمد ما خلق الله السماوات ولا خلق الله الأرض. Mendendara Nabi Muhammad ini dan ciptaan bumi, langit, bahkan makhluk-makhluk lain. Sebab penciptaan lain-lain ini, bumi, langit, bintang, semua makhluk ini karena sebab Nabi Muhammad. ولولا سيدنا محمد ما خلق الله حتى العرش. Kemudian karena Nabi Muhammad mendara ciptaan makhluk apapun si Allah, bahkan arsy pun tidak bakalan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala kalau bukan karena Nabi Muhammad. وإذا لم يخلق الله سيدنا آدم، إذا آدم غير موجود إذا ما في بشرية، ما في ناس في الدنيا. Kira-kira kemudian sebab Nabi Muhammad niki ciptaan آدم. أنا بتكلم عنه، أو نتكلم على آدم. لو لم يخلق الله آدم ما في بشرية في الدنيا. Jadi baru kemudian ciptaan Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad dan ciptaan Nabi Adam. Kemudian ciptaan Nabi Adam kira-kira harap luguh niki mustahil. ولولا سيدنا محمد ما خلق الله آدم. Kalau bukan karena Nabi Muhammad, maka Nabi Adam itu tidak akan diciptakan. لذلك جميع المخلوقات إنس جن ملائكة خلقت ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Manusia, jin, bumi, langit, semua makhluk itu dendara ciptaan si Allah Subhanahu wa taala, mudah ciptaan Nabi Muhammad dulu si Allah. بل هو سيد الأنبياء. Dan Nabi Muhammad ini pemimpin daripada nabi-nabi lain. والدليل على ذلك أنه أفضل الأنبياء في ليلة الإسراء والمعراج تقدم إماما في المسجد الأقصى بجميع الأنبياء. Apa bukti bahwasanya Nabi Muhammad ini imam atau pemimpin daripada nabi-nabi lain? Jadi narak dalil ketika Nabi Muhammad ini Isra wal Mi'raj. Ketika sampai di Masjidil Aqsa, langsung para nabi ini berkumpul. Jadi langsung suruh Nabi Muhammad maju dari imam sembahyang.
Nah, ia dalil bahwasanya Nabi Muhammad niki ya pemimpin daripada semua nabi-nabi yang lain. إذا سيدنا محمد أعظم مخلوق عند الله جل جلاله. Nah, jadi oleh karena itu Nabi Muhammad niki sebaik-baiknya makhluk, semulia-mulianya makhluk. وأنا أسأل سؤال، ما هو أعظم محبوب في قلبي وقلب الحاضرين؟ Karena niki beliau niki berketuan tiba pelungguh, kira-kira saat angan pelungguh niki di hati pelungguh niki saya paling pelungguh cinta niki kira-kira. إذا كان رسول الله أحب محبوب عند الله، فمن هو أحب محبوب عندنا؟ Ya, jadi mun dalam angan pelungguh niki ya sak paling pelungguh cinta Nabi Muhammad, maka Allah akan mencintai pelungguh dan sak lain pun mencintai pelungguh. فالذي في قلبه محبوب يحب شيء غير الله وسيدنا محمد أعظم من الله وسيدنا محمد، فهذه علامة الخسارة، علامة الخسران، علامة الندامة في يوم القيامة. Maka kalau ada seorang itu yang di dalam hatinya itu ya mencintai dan lebih mengagumi, lebih memuliakan ya seorang kecuali Rasulullah, lebih memuliakan atau mencintai kecuali Rasulullah dan Allah, maka ketahuilah ini semua tanda-tanda bahwasanya orang tersebut akan menjadi orang yang merugi kelak di hari akhir. فيا مسلمين يا مسلمات يا كبار يا صغار يا آباء يا أمهات، واجب أن يكون الله ورسوله أحب ما في قلوبنا. Jadi ketahuilah adik-adik yang kecil-kecil, yang remaja, yang dewasa maupun yang tua, ibu-ibu, bapak-bapak, bahasa beliau, ketahuilah taruh di dalam hati kita semua itu bahwasanya ya Allah itu ya zat yang paling kita cinta. Rasulullah. Dan gitulah dengan Rasulullah SAW. فإذا كان شيء من الدنيا في قلوبنا أحب أكبر أعظم من الله ورسوله، فهذه مشكلة كبيرة، مصيبة كبيرة. Kalau ada ya di dalam hati kita itu dia mencintai betul-betul cinta terhadap dunia, entah itu hartanya, ya entah itu mungkin istri ataupun anak-anak, itu lebih dicintai daripada Allah dan Rasulnya. هذه على مشكلة كبيرة. Maka ini semua tanda-tanda ya masalah atau musibah yang begitu besar. الذي يحب جواله يتمنى يشتاق إلى جواله أفضل من شوقه إلى النبي محمد، هذه مصيبة كبيرة. Orang yang selalu sibuk ya waktunya itu lebih banyak dengan HP-nya ya dan tidak pernah rindu terhadap Rasulullah. الذي يشتاق إلى جواله أفضل من رسول الله، هذه مصيبة كبيرة. Jadi orang yang rindu terhadap HP, dan nanti HP sejauh dan Allah marah apa rasa begini, lagu dan selama sehari bikin wah rindu tiba Rasulullah. Nah ini tanda-tanda musibah saat datang tiba angan peluru selamanya. والذي يشتاق إلى بيته يشتاق إلى سيارته أفضل من شوقه إلى النبي محمد، هذه مصيبة كبيرة أيضا. Dengan lebih cinta, lebih rindu terhadap mobilnya, mentelan motor sedikit Allah marah dengan sak jogan, ya akan tetapi ya selama bertahun-tahun, berbulan-bulan, berhari-hari dia tidak pernah rindu terhadap Rasulullah, biasa saja. Maka ini tanda-tanda musibah yang besar terhadap seorang tersebut. إذن واجب محبة النبي محمد ومحبة الله جل جلاله. Maka wajib atas kita semua cinta terhadap Allah dan Nabi Muhammad. فواجب علي وعليكم محاسبة قلوبنا، محاسبة أنفسنا، ما هو أعظم شيء في قلبي؟ ما هو المحبوب في قلبي؟ أعظم محبوب في قلبي من هو؟ Jadi hendaknya seorang itu muhasabah dirinya, menilai dirinya. Kira-kira di dalam hati saya ini siapa yang lebih mulia? Siapa yang lebih saya cintai? Apakah Allah dan Rasulnya yang saya lebih cintai atau selain Allah dan Rasulnya? فالذي يريد كثرة المال البركة في الدنيا زيادة الرزق، المال بركة في الدنيا زيادة الرزق، فليجعل الله ورسوله الدرجة الأولى أعلى شيء في قلبه.
Jadi barang siapa yang menginginkan rezekinya diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan keberkahan di dalam rezekinya, maka hendaknya di dalam hati-hati kita semua kita jadikan Allah dan Rasulnya itu yang paling agung, yang paling tinggi derajatnya. الناس في الدنيا الآن يشتكون قلة المال، أنا مسكين، أنا فقير، قليل المال، ما في بركة بالمال، لماذا؟ ما هو السبب؟ Banyak orang-orang sekarang, khususnya di Indonesia, beliau lihat itu banyak orang-orang di Indonesia ini mengeluh, oh saya ini miskin, saya tidak punya uang, tidak punya harta, harta saya sedikit sekali. Kira-kira ini semua apa sebabnya? لأن قلبه لا يوجد فيه الله ورسوله. Nah, sebab daripada ya orang tersebut miskin, ya sedikit hartanya, itu sebabnya apa? Karena di dalam hatinya itu tidak ada cinta terhadap Allah dan Rasul. لذلك في هذه الدنيا الله أمرنا بمحبته، والنبي محمد أمرنا بمحبة الله ومحبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Maka oleh karena itu Rasulullah SAW mengajarkan kita ketika di dunia ini, ketika kita masih hidup di dunia ini, untuk selalu cinta kepada Allah, untuk selalu cinta kepada Nabi Muhammad. ممكن بعضكم يسأل كيف أحب الله؟ Mungkin di antara kita ini ada yang bertanya, bagaimana cara kita untuk cinta kepada Allah Subhanahu wa taala? اللهم صل على سيدنا محمد. Allahumma shalli wa sallim alaihi. تحب الله عندما تتذكر نعمه، تتذكر نعمة البصر، نعمة السمع، جميع النعم التي فيك، تزداد حبا لله جل جلاله. Maka kapan kita bisa mencintai Allah? Ketika kita itu merenungkan bagaimana nikmat Allah yang Allah berikan kepada kita, bagaimana kita dikaruniai dua mata yang sempurna, anggota badan yang sempurna, diberikan kesehatan yang sempurna, yang sehat walafiat. Maka ketika kita merenung terhadap nikmat yang Allah berikan kepada kita, maka otomatis kecintaan kita juga kepada Allah itu akan bertambah. هل يستطيع مخلوق في الدنيا أن يعطيك نعمة البصر أو نعمة الكلام أو نعمة السمع أو نعمة العقل؟ لا يستطيع أحد. Kira-kira ada di dunia ini yang bisa tidak memberikan kita ya nikmatnya melihat, nikmatnya berbicara, nikmatnya berpikir. Ya, kira-kira ada tidak di dunia ini makhluk yang bisa memberikan ini semua? لا يستطيع أحد. Maka tidak akan bisa siapapun. فلماذا نحب المخلوقين أعظم من الله الذي أعطانا هذه النعم؟ Oleh karena itu, kalau makhluk saja tidak bisa memberikan kita nikmat yang seperti Allah berikan, mengapa kita harus mencintai makhluk melebihi cinta kita pada Allah dan Rasulullah? مثال ذلك، لو واحد منكم أو كلكم 10 دقائق فقط، 10 دقائق في البيت، غمض عينك، امشي في البيت 10 دقائق والعين مغلقة، امشي إلى الحمام، إلى المطبخ، إلى الغرفة، كيف تشعر؟ كيف تحس؟ مصيبة كبيرة. Nah, jadi beliau niki yang contoh nggih, coba niki setelah niki boleh leman majlis niki pelungguh tutup mata pelungguh kira-kira. Ya, tutup mata pelungguh apa? Astagfirullah, tutup menentang pelungguh. Ya, tutup menentang pelungguh, terus lampak. Kira-kira bau pelungguh sampai balik ya 10 menit doang. Nah, terus lampak niki kira-kira bau pelungguh sampai balik kemudian tarik tiba buat niki. امشي 10 دقائق الى المطبخ، الى الغرفه، الى الحمام، ما تقدر ترى شيء. كيف تشعر بالضيق، تشعر بالهم؟ تذكر نعمه البصر يا مسلم. Muntah sampun pelunggu tutup menentang pelunggu, terus coba kamu di kamar, di kamar mandi, di dapur, niki kira-kira bau deh. Nah, pasti takut dulu, bareng lamper lawang niki, lamper tembok niki, pasti takut ya, lampak jelas-jelas. Maka ketika itulah kita merenungkan bagaimana nikmat penglihatan yang Allah berikan kepada kita. هذه النعمة تحتاج مننا إلى شكر يا مسلمين. Jadi nikmat ini itu hanya satu nikmat saja, hanya penglihatan saja. Maka
nikmat yang Allah berikan ini membutuhkan yang benar-benarnya kesyukuran. ما هو شكر النعمة هذا؟ Nah, apa yang dimaksud dengan kesyukuran terhadap nikmat itu? أن يكون الله ورسوله أحب ما في قلبك. Maka kesyukuran yang benar-benar itu adalah, dan cara kita mensyukuri nikmat itu mencintai Allah dan Rasulnya di dalam hati kita. 10 دقائق فقط. أغلق الأذنين. 10 دقائق فقط. الناس يتكلمون 10 دقائق فقط. ما تسمع هذا ولا هذا. يأتيك الهم، المشاكل القلبية 10 دقائق فقط. من يعطيك نعمة البصر هذا؟ Nah, kira-kira menara bareh niki bisa ina niki menara ngerawas terus lu arah dan teduh bisa. Sekali sak dua niki ngerawas, biasa tunggu tutup telinga. Tutup telinga doaan sak dua niki ngerawas. Kira-kira mau gibah mah tuh de bareh. Oh, rawasan pulang. Pasti ya pelunggu merasa ya tidak tenang. Ya, takut bahwasanya yang dua ini barang gibah terausang niki. Maka ya itulah cara kita merenung, ya waktu kita merenung atas nikmat yang Allah berikan berupa pendengaran yang Allah berikan. إذن هذه النعم من يعطينا إياها؟ Nah, jadi ini semua siapa ya kira-kira yang memberikan kita? Allah. Maka hanya Allah saja yang bisa memberikan kita nikmat seperti ini. لماذا لا نحب الله؟ Nah, oleh karena itu kenapa kita tidak bisa mencintai Allah? ماذا أشتاق إلى جوالي أعظم من شوقي إلى الله؟ Kenapa kita lebih rindu kepada HP daripada lebih rindu kepada Allah? لماذا أشتاق إلى الأكل أفضل من شوقي إلى الله؟ Kenapa kita hanya lebih rindu, lebih mementingkan makan kita dibanding mementingkan Allah Subhanahu wa taala? لماذا أشتاق إلى الدنيا ومتاع الدنيا وإلى الفلوس أكثر من شوقي إلى الله؟ Bagaimana kita hanya merindukan dunia saja, perhiasan dunia, harta yang ada di dunia saja. Ya, yang semua ini bahkan ya semua rezeki, semua perhiasan di dunia ini hanya Allah yang memberikan. Kenapa kita tidak bisa rindu kepada Sang Pemberi ini semua? الله خالقنا جل جلاله. Allah yang menciptakan kita semua. الله ربنا جل جلاله. Allah itu Tuhan kita semua. رزقنا بيد الله. Jadi rezeki kita semua itu ada dalam genggaman Allah. أرواحنا بيد الله. Jadi ruh kita ini ada di genggamannya Allah. كل النعم أعطانا الله إياها بلاش من غير فلوس. Jadi semua nikmat yang Allah berikan kepada kita semua itu Allah kasih secara gratis. نحن كلنا ملك الله، ملك لله جل جلاله. Jadi kita semua ini milik Allah. Ya, tidak ada milik ini milik kita. Kita semua ini hanya milik Allah semata. إذا واجب تحبون الله. Maka wajib atas kita semua itu untuk mencintai Allah Subhanahu wa ما taala. هي علامة محبة الله؟ Nah, apa ya tanda-tanda bahwasanya seorang itu cinta terhadap Allah Subhanahu wa taala? صلوا على النبي محمد. Oh. علامة محبة الله اتباع سيدنا محمد. Nah, daripada tanda-tanda pelumbuh cinta ya tiba Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu mengikuti bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. علامة محبة الله اتباع سيدنا محمد. Jadi menumbuh ya cinta terhadap Allah Subhanahu wa taala, maka ikutilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لماذا؟ لأن الله يقول قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. اتبعوا النبي محمد يحببكم الله. Kenapa kita harus mengikuti Nabi Muhammad? Ya, karena kata Allah dalam Al-Qur'an, "Qul in kuntum tuhibbunallah," maka jikalau engkau ya cinta kepada Allah, fattabi'uni. Kata Rasulullah, maka ikutilah aku. Yuhibbukumullah, maka Allah akan mencintaimu. Wa yaghfir lakum dzunubakum, maka Allah juga akan mengampuni daripada dosa-dosa kalian. فلذلك كيف نتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Nah, oleh karena itu bagaimana sekarang cara kita mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? هذا الكتاب الحمد لله خلاصة مختصر كيف نتبع سيدنا محمد من الصباح إلى الليل 24 ساعة للنبي محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله. Alhamdulillah
Ya, beliau niki mengarang, jadi banyak karangan beliau, salah satunya 24 jam bersama Nabi. Jadi di dalam kitab ini beliau sudah ringkes ya bagaimana ya serinci-rincinya diurutkan ya dari bangun tidur sampai tidur lagi ya beliau urutkan semudah-mudahnya dipahami oleh orang, bahkan orang awam pun bisa paham. Karena kenapa? Karena mudah dipahami dan ya dirincikan serinci-rincinya. Kalau belum baca kitab Imam Ghazali Bidayatul Hidayah niki mereka masih pinang niki terlalu rinci. Dan alhamdulillah kitab ini sudah diterjemahkan oleh santri-santri beliau. فكيف يكون الإنسان متبع لسيدنا محمد من حين يقوم من النوم؟ ماذا يفعل؟ ثم ماذا؟ ثم ماذا؟ ثم ماذا؟ كله يتبع قدوة أسوة لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله. Nah, dan di dalam kitab ini juga dijelaskan bagaimana Nabi Muhammad dari bangun tidur sampai tidurnya Rasulullah, bagaimana adabnya Rasulullah dalam kesehariannya, dan ini semua menjadi tauladan yang baik bagi kita semua. مثال ذلك هذا السواك. هل يوجد معكم سواك يا مسلمين يا مسلمات؟ Nah, jadi contoh ketika kita mengikuti Rasulullah SAW itu kita mempunyai siwak. Kira-kira ada di antara kita ini yang punya siwak atau tidak? فالذي لا يوجد معه سواك يحاسب نفسه، لابد أن يتبع النبي محمد بالسواك. Nah, jadi kalau ada yang tidak mempunyai siwak, maka hendaknya dia memperbaiki dirinya itu untuk membiasakan menggunakan siwak. لأن السواك سبب رضا الله. Karena kenapa? Karena siwak ini sebab daripada Allah itu ridho terhadap seseorang. وسبب بكاء وسخط الشيطان. Dan sebab daripada ya syaitan itu takut dan menangis kepada orang yang menggunakan siwak. ومن أراد حسن الخاتمة فليستعمل السواك في صلاته وقيامه. Dan barang siapa yang menginginkan matinya dalam keadaan husnul khatimah, maka hendaknya dia membiasakan dirinya menggunakan siwak ketika sholat, ketika tidur, bahkan ketika wudhu juga. صلاة بالسواك خير من 70 صلاة بغير سواك. Jadi sholat menggunakan siwak itu lebih baik daripada 70 sholat tidak menggunakan siwak. فالذي يملك جوال بملايين ولا يملك سواك ب10,000 روبية رخيص جدا، هذا بخيل على الله، هذا غافل عن الله سبحانه وتعالى. Tentu pelit, ini bahasa beliau, pelit jokan dengan berduit HP aji apa kan berjutaan. Ya, arak 5 juta, arak bahkan 10 juta, lebih bahkan. Ya, lagu bani beli siwak seaji 5.000, 10.000. Ini yang tentu pelit bahasa beliau. المرأة دائما كل يوم تشتري من اللازادا والشوبي، كل يوم الملابس والمكياج والأكل والشرب كله من اللازادا. يوجد السواك في اللازادا، اشتري السواك يا Jadi niki untuk yang perempuan ina-ina apalagi saudara-saudara niki kata beliau ya, mun buka HP, buka Shopee, Lazada, buka make up, apa ya, lamit-lamit, make up, iya doang terkolang itu. Dan wah buka Lazada, Shopee niki, oh beli siwak misalnya. موجود السواك في اللازادا. Arak siwak niki Lazada. فلذلك واجب علينا اتباع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عليه وعلى آله. Maka oleh karena itu wajib atas kita semua itu untuk mengikuti bagaimana Rasulullah SAW. لذلك الحمد لله لا تفكر بعيد ولا تشتغل بفكر بعيد كيف اتبع سيدنا محمد. هذا الكتاب ملخص لكم لزوجاتكم اولادكم بناتكم. علم اولادك من هو سيدنا محمد. صلوات الجماعه هنا آداب صوم، آداب رمضان قريب بعد شهرين أو أقل يأتي رمضان. ما هي آداب رمضان؟ آداب النبي محمد كلها موجودة في هذا الكتاب الحمد لله. Jadi sang luwih niki kelumpuh ya, bingung ya, tahun meter niki adab-adabnya Rasulullah. Yang niki luwih santri niki
lelah pembedang bet atau pembedang niki ibarat suruh buka kitab sabelit dan ngerti anak-anak sabelit beri niki. Jadi alhamdulillah niki tiap borong masih 500 kitab niki untuk santri. Jadi ini semua memudahkan pelunggu ya. Karena kenapa? Karena dirincikan dari hal yang sederhana, dari bangun tidur. Bangun tidurnya Rasulullah itu bagaimana? Oh, menggunakan siwak. Setelah bangun tidur itu Rasulullah mengatakan setelah bersiwak membaca doa. Jadi di sini dirincikan serinci-rincinya. Dan alhamdulillah juga ini kita dekat dengan bulan Ramadan, ya, dengan bulan Ramadan, ya. Itu di sini ada adab-adab bagaimana cara menyambut Ramadan, bagaimana cara ya ketika melaksanakan puasa dalam bulan Ramadan. Apalagi yang ibu-ibu, bapak-bapak, bagaimana adab seorang ibu terhadap suaminya. Begitu dengan suami, bagaimana adab seorang suami terhadap istrinya. Karena niki duit dalam keketuaan beliau, niki yang bilang dulu bisa doang baca senina niki. Ya doang. Jadi sebenarnya niki pembaharuan arah ini penambahan niki bagaimana adab seorang suami terhadap istri dan istri terhadap suaminya. Karena saking banyaknya yang bertanya niki beliau tambahkan juga di sini. لذلك أسأل سؤال بيوتكم عندما تدخلها هل في طمأنينة في البيت ولا لا توجد طمأنينة؟ Jadi beliau bertanya, ketika melungguh biasa bapak-bapak ini, ya, ketika masuk ke dalam rumah, kira-kira senang melungguh sama balik niki atau baru jadi senina marajin luan. إذا لا توجد طمأنينة مودة في البيت انتبه الجن ساكنة في هذا البيت. Jadi menara bapak-bapak khususnya ini selaput sebenarnya khusus bapak-bapak. Menara kamu di Pak Balin yang tenang, ya, gelisah. Nah, hati-hati. Ketahuilah di dalam itu ada jin atau jin senina melungguh jin asli. ما هو السبب؟ Nah, apa sebab daripada ini semua? أن هذا البيت بعيد عن أدب سيدنا محمد. Karena kenapa di dalam rumah itu banyak dihuni jin-jin? Karena apa? Karena rumah itu jauh daripada pengamalan terhadap adabnya Nabi Muhammad. هذا البيت لا تصلى فيه جماعة. Nah, jadi rumah ini tidak digunakan juga untuk sholat secara berjamaah. هذا البيت لا يقرأ فيه القرآن. Rumah itu tidak dibaca di dalamnya bacaan-bacaan Al-Quran. هذا البيت لا يذكر فيها الله. Jadi rumah tersebut tidak pernah dipakai untuk mengingat Allah, zikir terhadap Allah. هذا البيت فيه التلفزيون هذا فيه مسلسلات أفلام كاسيات عاريات ملعونات تكشف العورات في البيت هذا. Jadi ya rumah yang di dalamnya banyak jin itu rumah yang di mana di dalam rumah itu ada TV, di dalam TV itu ada ya masya Allah ya maksiat, ada film maksiat di sana, membuka aurat di sana ada, bahkan hal-hal yang di luar syariat pun di sana ditayangkan di dalam TV. Maka itu semua sebab jin itu yang demen balik pelungguh. هذا البيت رائحته كريهة. Jadi ya rumah itu ketika itu semua terjadi maka bau rumah itu akan busuk ya, walaupun mungkin secara zahir mungkin arah bilang itu gedung Stella nih ya, mungkin secara zahir itu harum akan, tapi secara hakiki itu baunya busuk kata beliau. الجن تحب البيت الذي رائحته وسخة. Jadi jin itu senang dengan rumah-rumah yang di dalamnya itu mengandung bau-bau atau kotoran di dalamnya, kotoran secara hakiki bukan secara zahir. ولذلك بعض الناس لما تدخل إلى بيته ممكن لغداء ولا عشاء ولا فطور تخرج وأنت مصدوع من الرائحة في بيتها، مصدوع فيك الصداع لما تدخل إلى بيت فلان بيت فلان. لماذا؟ بيته رائحة وسخة. Karena kenapa? Kalau ada orang bertamu kepada rumah di sana yang di dalamnya itu banyak jin, mungkin di sana bertamu dikasih makan. Ketika tamu itu pulang itu dalam keadaan pusing. Karena kenapa? Ketahuilah di sana itu ya bau rumah itu secara hakikinya itu secara ya, tidak nampaknya itu baunya itu busuk ya. Maka secara tidak langsung ya tiba-tiba di sana tamu ini ketika pulang akan merasa pusing. ذلك إذا سكنت الجن في هذا البيت كثرت المشاكل بين الزوج والزوجة، الأب والأم والأخ والأخت، مشاكل حتى يحصل الطلاق والعياذ بالله.
Maka ketika di sebuah rumah itu banyak dihuni jin dikarenakan tidak pernah mengamalkan daripada adabnya Rasulullah, tidak pernah dibaca untuk membaca Al-Quran di dalamnya, tidak pernah dipakai untuk melaksanakan sholat berjamaah, maka itu semua sebab daripada berkumpulnya jin. Kalau sudah berkumpulnya jin di dalam rumah tersebut, maka ini sebab daripada suami istri itu sering bertengkar sampai menimbulkan daripada perceraian. ولذلك إذا تريد بيتكم سكينة مودة رحمة صلاة الجماعة قراءة القرآن. Maka kalau kita mau rumah kita itu enak, nyaman, di dalamnya pun sakinah tenang, di dalamnya terjaga, maka bacalah Al-Quran di dalam rumah tersebut dan dirikanlah sholat berjamaah bersama keluarga. إذا تريد بيتك تسكن فيه الملائكة أحيي فيه أدب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Kalau kita mau rumah kita itu dihuni oleh para malaikat, maka jadikanlah adabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu di dalam rumah kita. أمرنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أننا بعد الإشراق أن نفتح النوافذ والأبواب حق البيت تخرج الرائحة ونبخر البيت في كل صباح. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memerintahkan kita umat beliau itu untuk ketika sudah masuk waktu isyraq itu untuk membuka pintu, membuka jendela. Agar kenapa? Tadi ketika mungkin ada jin atau sesuatu yang kurang enak baunya itu bisa keluar. وقبل المغرب أغلق الأبواب أغلق النوافذ. Nah, gitu Pak, dengan ketika sudah memasuki waktu maghrib, hendaknya seorang itu menutup jendelanya dan menutup daripada pintu-pintu. وبخر البيت وقت الإشراق، بخور في البيت بعد الإشراق وقبل المغرب. Maka ketika isyraq itu jadikan rumah itu buhur atau wangi-wangian dalam rumah itu. Mungkin kalau kita setelan mungkin Yaman niki biasa niki guru-guru tiang itu menggunakan buhur namanya. Menggunakan buhur. Mungkin kita bisa di sini menggunakan setela. Intinya wangi-wangian yang pagi dan ketika menjelang maghrib. وهذه الآداب كلها موجودة في هذا الكتاب. Dan semua adab yang beliau sebutkan tadi itu ada di dalam ringkasan kitab beliau ini. Insyaallah man arad hadha kitab ba'da salat al-isya insyaallah ma'a Ustaz Afriyan. Jadi insyaallah barang siapa yang menginginkan kitab beliau ini nanti langsung diijazahkan, bahkan mungkin arah sambil tanda tangan langsung biasa. Silakan nanti setelah majelis ada di depan seperti yang dibilang tadi sama panitia, insyaallah infaknya niki untuk cetak termasuk untuk tiket beliau nanti niki itu 35.000 insyaallah. Man arad insyaallah soal lakum idza fi waqt tafadhal wa illa adhan. Mungkin ada niki beliau membuka soal soal tanya jawab niki, mungkin ada yang bertanya, silakan tentang apa saja. Tafadhal. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Syekh, jazakallah. Seperti yang bertanya, mudah-mudahan dengan kedatangan Syekh di Desa Dopang dan di Desa Geger Macan, rahmat Allah turun kepada kita. Amin amin ya rabbal alamin. Yang pertama yang saya tanyakan di sini, kalau tidak salah penjelasan dari Syekh diterjemahkan oleh Ustaz, Nabi Adam itu tidak diciptakan kalau tidak ada Nabi Muhammad yang akan diciptakan. Pertanyaan saya, kenapa yang kita kenal Nabi kita itu adalah 25 Nabi? Kenapa tidak Nabi Muhammad yang pertama? Kenapa Nabi Adam dan Nabi Muhammad ditaruh di akhir seperti yang kita rasakan seperti ini? Terus yang kedua, sering kita mendengar Satu-satu. Agak gigih satu soal dulu biar enggak jamin aja sampai ya. النبي محمد أول مخلوق خلقه الله نور سيدنا محمد ليس الآخر. أول مخلوق خلقه الله جل جلاله نور سيدنا محمد وجعله ختاما للأنبياء.
Jadi sesungguhnya niki sak paling pertama terciptaan niki cahayanya Nabi Muhammad, ya. Cahaya Nabi Muhammad diciptakan dulu oleh Allah, baru yang lain-lain niki. Ya, maka ketika Nabi Adam diciptakan kan di sana dijelaskan ya menggunakan berkahnya Nabi Muhammad, sedangkan Nabi Muhammad belum ada di dunia. Nah, maka oleh karena itu di sana juga disebutkan bahwasanya Nabi Muhammad itu makhluk yang paling pertama diciptakan. أول مخلوق خلقه الله نور سيدنا محمد. Jadi yang pertama Allah ciptakan itu cahayanya Nabi Muhammad, bukan badannya Nabi Muhammad. نعم. وجعله الله آخر ختاما للأنبياء. Dan Allah jadikan penutup bagi para nabi-nabi yang lain. إذن آدم ليس أول مخلوق من البشر. Nah, jadi Nabi Adam itu bukan makhluk yang pertama yang Allah ciptakan. أول مخلوق سيدنا محمد. Jadi awal makhluk yang Allah ciptakan itu cahaya Nabi Muhammad. Soal ثاني. Yang kedua nih apa? Yang kedua Syekh, sering kita mendengar hadis Rasulullah SAW, kalau tidak salah, innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya Allah mengutus saya, kata Rasulullah, untuk menyempurnakan akhlak. Kenapa tidak menyempurnakan agama Islam seperti itu Syekh? نعم. ليس حديث واحد، أحاديث كثيرة. إنما بعثت معلما، هذا حديث أول. Jadi hadis niki yang menjelaskan tentang ini bukan hanya satu dua, tetapi banyak. Ada juga yang mengatakan innama bu'istu mu'alliman. Innama bu'istu mu'alliman. Saya utus kamu itu ya Muhammad untuk menjadi pengajar. Wa innama bu'istu liutammim makarim al-akhlaq. Nah, begitu pula dalam sebuah hadis yang lain ya menyebutkan tidak akan aku utus kamu ya Muhammad kecuali untuk menyempurnakan daripada akhlak. لماذا لا أتم مكارم الأخلاق؟ لأن الدين بلا أخلاق ليس دين. Kenapa dikatakan ya menyempurnakan akhlak bukan menyempurnakan agama? Karena agama tanpa akhlak tidak ada gunanya. قال النبي صلى الله عليه وسلم الدين المعاملة، الدين الأخلاق. Jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bahwasanya agama itu adalah akhlak. Kalau agama tanpa akhlak percuma doang begini beragama Islam doang lalu yang berakhlak. الدليل على ذلك امرأة في المدينة في حديث الإمام مسلم، امرأة في المدينة صوامة كثيرة الصيام، قوامة كثيرة القيام، كثيرة العبادة، لكنها لا يوجد لها أخلاق مع الجيران، تسب الجيران. قال النبي محمد لا خير فيها، هي من أهل النار. لماذا؟ تصلي وتعبد الله لكن ما في أخلاق. Jadi ada dalil beliau sebutkan itu dulu di Madinah itu ada seorang perempuan di Madinah itu daripada orang yang senang sekali berpuasa, senang sekali beribadah kepada Allah, qiyamul lail, tahajudnya, ibadahnya masya Allah kencang sekali, ya rajin ibadah tidak pernah terputus. Akan tetapi dia tidak punya akhlak, sering mengadu domba tetangganya, sering menghina tetangganya. Maka kata Rasulullah, ketahuilah ya wahai sahabat Nabi, ketahuilah perempuan ini tidak ada kebaikan di dalam dirinya. Maka dia ini akan menjadi salah satu penghuni neraka nanti. فنور الدين ونور الإسلام ونور الإيمان الأخلاق الأدب. Maka cahayanya agama, cahayanya keimanan itu berada di dalam akhlak seorang. مثال ذلك رجل يصلي قيام الليل، يصلي في المسجد في الصف الأول كل يوم، لكنه يظلم الناس، يأخذ أموال الناس، ما في صلاة، ما في قبول في الصلاة. Misalnya kata beliau contoh, ada orang yang rajin sekali sholat berjamaah, bahkan selalu ya ketika sholat berjamaah itu di saf yang pertama di belakang imam. Akan tetapi selesai sholat itu keluar dari masjid, dia itu zalim terhadap orang, makan daripada hak orang lain, makan harta orang lain. Maka ketahuilah tidak ada gunanya sholatnya tadi hakikatnya. Karena kenapa? Karena sholat itu ya memperbaiki diri seseorang. Tapi kalau sudah ya tidak baik sholatnya maka yang lain itu tidak baik. فأساس الدين كله الأخلاق.
Maka fondasi daripada agama itu sesungguhnya apa? Akhlak yang mulia. Wallahu a'lam. Allah. Mungkin ada yang lain mungkin bertanya. Bagus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afwan ya Syekh, asallahu ya ja'ala qaryatana hadza qaryatan thayyibatan wa rabbun ghafur barakatil khudurikum. Amin ya rabbal alamin. Sa'al hadza Syekh, kaifa jazaa'uhu 'inda Allah bil akhirah? Fa iza wajadal kafiruna allazina yuhibbuna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. ما جزاء من؟ كيف جزاؤه في الآخرة؟ كيف جزاؤه في الآخرة؟ فإذا وجد الكافرون الذي يحبون الرسول صلى الله عليه وسلم. bahasa Indonesia. Enggak paham. الكفار يحبون النبي صلى الله عليه وسلم. كافر. حتى لو كان الكافر يحب النبي ما في فائدة. Jadi kalau ada seorang kafir itu, nah ini soalnya gitu. Jadi apa balasan nanti seorang orang kafir cinta terhadap Rasulullah nanti di akhirat? Apa kira-kira balasan? Kata beliau, ya, kalau dia orang kafir, walaupun dia cintanya melebihi cinta cinta seorang kaum muslimin terhadap Nabi, itu tidak ada faedah. Tetap ya balasannya itu neraka. Kafir. Karena kenapa? Karena dia kafir. Cinta terhadap Nabi tapi tidak percaya Allah. Kalau kan asi, na'am, ما في مشكلة. Akan tetapi kalau dia daripada golongan orang-orang yang bermaksiat, ya maka insya Allah, ya Allah kasih balasan yang setimpal. Mungkin ada salahin mungkin tidak. Syukran Syekh. Barakallahu fiik. Lagi? Tidak ada salahin mungkin. Bu, ada? Ibu ini nanya sila. Ini bapak-bapak yang sangat minum ketuan, ya rembintan duit sina dulu sila. Nah, udah sini wah enak-enak. Kelas? Sudah? Ya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik ala ma fina. اصلح قلوبنا وجوارنا اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مفروما وبارك من بعد تفرقا معصوما لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مبعودا ولا محروما بارك اللهم في امام المسجد والقيم على المسجد والمعمر للمسجد والمؤذن والمصلي والمقيم والامام والمأمومين والاباء والامهات بركه شامله والاولاد والصغار ظاهر وباطن يا رب العالمين اجعلنا واياهم ولاهم الذين لا يرضى ولا مضل اقبلنا واصلحنا ثبتنا حققنا بحقائق ولقيم واربطنا بسيد المرسلين اللهم ادبنا باداب سيدنا محمد واخلاق سيدنا محمد وانوار سيدنا محمد بركه سيدنا محمد ورعايه سيدنا محمد وعنايه سيدنا محمد حيث ما كنا واين ما كنا وصب علينا الرحمه صب يا رب العالمين اصرف عنا الحاقدين والحاسدين والمؤذين والكاذبين يا رب العالمين والمفترين عنا يا رب العالمين اللهم اصرفنا عنهم واصرفهم عنا اللهم انا جعلناك في نحورهم يا رب العالمين في خير لطف وعافيه بالله التوفيق صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحه